Era todas las cosas que alguna vez quisiste ser. Y luego, todas las cosas que desearías no haber deseado. Era como una comezón deliciosa, aquella que quieres rascar. Pero esta se encuentra bajo tu piel y no puedes alcanzarla. Así que aquella comezón deliciosa se convierte en algo insoportable. Te contaba que lo que más quieres es lo que no puedes tener. Y eso que nunca podrás tener es lo que ya tenías y perdiste. Era una canción de todas las promesas que no pude cumplir. Y me decía que realmente no quiero irme a casa. Hace algunos días vi la interpretación de Christopher Nolan sobre el antiguo poema de Homero, La Odisea. Punto y aparte de la gran obra que es, hubo una escena en específico que me cautivó y me aterró en partes iguales. Pero no me aterró porque tenía imágenes horribles, un sonido estruendoso o un ente enorme. Me aterró porque apela a uno de nuestros mayores temores: el dolor. En la mitología griega, las sirenas tenían un arma capaz de terminar con cualquier hombre. Esa arma era su voz. Pero aquí, Nolan elige no enseñarnos cómo suenan las sirenas. Prefiere que Odiseo nos cuente qué es lo que escuchó. Es muy interesante cómo la descripción de Odiseo no era la de una experiencia épica o fantástica, sino de una experiencia humana. Odiseo, por un momento, dejó de ser un héroe mitológico y se convirtió en uno más de nosotros. Se vio aplastado por la verdad que contaban las sirenas, porque en esta ocasión, las sirenas no tientan con riquezas, con poder o con los instintos del hombre. Aquí las sirenas juegan con nuestro arrepentimiento. Arrepentimiento por todas las promesas que hicimos y no cumplimos, por las oportunidades que dejamos ir, por todas aquellas palabras que nunca enunciamos, por los deseos que se desvanecieron con el tiempo, por una realidad que sentimos ajena y por todos esos sueños que nunca fueron nuestros. Arrepentimiento por el tiempo escurriéndose entre nuestras manos, mientras estamos atados y condenados a verlo alejarse de nosotros, llevándose a quienes nunca llegamos a ser. Yo creo que ahí radica lo increíble e inquietante de esta escena, en aquello que no vemos pero habita con nosotros todo el tiempo, eso que no tiene un sonido terrorífico, sino que suena a nuestro hogar, un hogar que escuchamos y creemos recordar, pero que realmente nunca existió. O tal vez no lo dejamos existir, o lo dejamos ir. Quizás lo más terrorífico de esto es que, en el fondo, todos somos un poco como Odiseo, culpables de nuestros males y dolencias, pero preferimos seguir viendo hacia adelante, necios, aferrados a la promesa de un retorno a un lugar que simplemente nunca fue nuestro. No sufrimos porque extrañamos algo, sufrimos porque poco a poco comenzamos a olvidar. Y para mí, eso es más aterrador que cualquier monstruo, porque las sirenas no cantan la misma canción para todos. Cada persona escucha una canción diferente. La canción de todo aquello que nunca llegamos a experimentar. La canción de nuestro propio arrepentimiento.